Toi fatalo fatu le vaenga o le taiao i le suafu malo Yesu Keriso lo tātou le faola. Mai se foi le tātou pokalame tu ina atu lungo pe un ngalpe o na tātou na lulue mo feirua iai lungo le tātou wala ata o le Global Kingdom TV. Alo le taitainga lana ona sunga whawhengaingai. Ya Pastor Mike Bretta ya mai se foi whalolonga le ia le fuela o whainga luenga. Ia fatalofa atu lo lima tu malo au malo soifua malo le lange ma o lo foi aso feiloai ia manatu lo fa pena ona solonga manuia meuma na fo nei aso lo fa pena na ia ilanga lele atu au ngalwenga ia so staff o nei la langi ia fe fo fanga lo inga tapo ina mau tu asin sin so mo tu malawa o lo fa pena na mau mai fa sala ngo tanto TV ia lenga te leo pa anga le tātou TV lunga le Facebook Live, fa pe fo le YouTube channel, fa talo fa atu malol soifua, ia te oto malava, fa feiloa i atu i lo oto pa ia malo oto malu swafa, malo Yesu Keriso, ia fa manu ia tele le atua, ila nei aso ia te oto, ia ilanga le leima le familianga, ma se file mole li, iso se vaenga lo oto iai, ia fa tasi malona le lei, ia le nei aso mo nei taiao o le toso ina leo le tātou pokalame leo le whautanga o le lona sufuru mo leo no lea o le tātou pokalame ia pe ona tu ina atu esu pare taitasi ia talitonu o tātou iai le laulangi whainga tae leo toi whaingo fie mai leo toi whaingo fie fo le soifuanga o iai wa tātou loawa le mawhai tele fo inisi ke wisiano wa pape nana toi fo iai tua on wale on saia wale lava foi le fa pale male on sai fentau le soifuanga au ane ngalo ya oe ele vave le fatuai mai pe ia tala le tu se petolo lumta petolo iwa se ola sumantasi ele fatuai mai au on sai te se yo mutanga te salamo e salamo i foi si au toi foi si tua a ole langona male luitau o le fe au le tala le lei lungo tātou wala anta lungo le Global Kingdom TV ia pe nana fa malosi ono sai tu mau e nase o laso faula inai o winga fo leo le nei aso ma le fa moe e alan tau longo ile so ni mai o le nganga o le atu o taktafa ia awane i fa atanga ina awane i ave lau fa longo awane i ave yailo lo loto ma ta ina yailo lo loto i me uma le lalolangi wa whao so mai ina ngatala tuspa ia o uma na puitikpo uma funwhai loa o lewo mai le lalolangi perfecta pero e whafolinga peise i o ia la tu te whase se o le fale ma le fale e whase se ina i la tau e ua ina mai maulo tau ti ngā sa e ono sa iai ai manatu o le winga leo le neife au o le whaoltanga le alia taulongolongo ina ia wha manatu pea manatu pe se o le aso fio mai ai ia alomaya se tātou mafuta tātou mtaupu na walunga screen le tātou tusi pe na le tātou tala noa le aso ai le amataina ia o te mata tātou se talo lo mātou tamai o le langi o le na fuafua mea umalava i le neiva yaso se i o maneta e au o poka lame ia lau fio na whaata oto mo i mātou au na mātou fuafua pe ana e le whaatau nuina pe ana e le aila o fio le whaatau nuina nei aso. Mo mole alo mātou whaftai pe ona au na ei au au whainga luenga se mwai atu o le whaasoa ma le whaamnatu tau longolongo. Lava la wafionga langa o la upu me ia mātou o whainga malava o aso uma, taimi uma o le awa noa. Tala e fesum taparu e mātou whaonga taua sol nei o langa o ona po ne wole anga. Mātou te talo ai lau fio i lo wanga le lei. Whaonga ina le whatau wā ma le vai e moli ai le fe awa le nei aso. Pe nana tu wā e se loto o lo iai le nei tae whalongolongo e whaamanatu lau upu. E lo le upu e whaamasino, e lo le upu e whaapena ona sasai pe whaapena ona whaleangai au le upu e whaamanatu o lau fio lea. Whaongai nei nei aso, talo lau whaunga ma lau whamunianga, ia lau ona whaatonu sunga whengainga, ma whatua e maise lau whengaruenga, nua fwota poina mau mātua, tua asin sina e maise o ona, ia whaatasi ma mātou nei aso lau wanga le lei,
Ai le pokalame fo i inga lau fio tu mau lau fio le famanu. Mato mau pele malo se au na mo oilo mato tu talo le ala ya Yesu. Mene. Ya ole tato ta upo ole au tunga ole ne yaso. Ole lukum ta pasuma tofe pasuma fafe melanga fam talanga o te fia tau tale le aso ne fa pe fea ona e maua le faultanga fa fea na e ulu fale te tono le manuia o le atua. Ma e o te tono le manuia o le atua. Lang peono fea tu le tele ia o mea o le nei vai tau a tātou iai. Tele fo ini fe lava sa inga o mea o te tupu mai ile mata upu lava nei e winga le fautanga le atua. O le ngata o e o lātou whali liu seina o e o lātou tau mwhai whapena o na twist le upu monia le e ono tosa ina i manatu. O na ola le teimi e tau whapena na whailo le mea moni. Iu e pofengtai atu e pofea taunu le mea o iei le mea moni. Pe ia le tangata fole le heka sese lau peiti wa le loa e uma saule ingoa pofea kongu le mea. A o le tangata tonu o tu maulo whaatutuanga. Tu maulo whaatutuanga. E au whaautu o tautala how to receive the salvation, how to enter. Whawhena e urufale i le manuia o le atua. Whawhena whai, whawhena e tāpenai. E whawhea se ngai oinga, o le asau whainga e whai ai. O le autūne na, o le nei aso, o mauana le tātou tuswai tau. I le lukam tapusuma tolu anu whai pula, o whai tau atua lufurua se whangata lusu fitu. Ui ane fwoi o ia i le ai, ma whawa ai, wa whano, wa alu malanga atu i Yerusalema. Wa whai mai le tasi a te le ali ie, e toi titi e whaolaina. Whetala ya tule o ia ia te la tau. Ia o tau fina finau ina i uru atu whaitito a waa piapi. A waa o te whai atu i atu o tau. E to o tele la tau e sa ili ina ia uru atu a e le ma whai lava. A uma ona tu lai o le matai o le whale. Ma pupuni le whaitito ona o tau tu le i fafo. Ma tui i le whaitito. Whapea mai le ali ie ia e tō mai a te imantou a tari atu ia whapea atu i atu o tau o te lei lo o tau pe mai whea. Ona whai mai ele o tau na mātua ai mai inu i o luma na e a o fo i o mātou wala. Ona whapea tua ile o ia o te whai atu i atu o tau o te lei lo o tau pe mai whea. I nao e se ia o tau ia tau o tau uma o e whai a mioleanga. E iai le tau whaitangi a we ma le riri wa onifo pe ai loa e o tau Abramo, ma Isaako, ma Iakopo, ma le au profeta uma i le malo le atua a o tau watu le fafo. Ia, o le tātou mta upunga, po le tātou tusina pe o le tātou tatalanoa i nei tai au. O le whamanatu po le whataoto le launga Yesu whataoto. Whamanatu ai o le fesili na whai Yesu whapewhea po le upo Yesu na toi wha pe nana tala noa i tonu rau wharseo ma le au le motu tangata whaatase ma le au so. O le e whapewhea i whaipuna i lusu marwha. Lorima. Whamele whai po e losu mai whanai, ia o tau finau ina i o tau ruatu whai toa wā piapi. Wa o te whai atu i atu o tau e toa tele, la tau te sa ili ina wa ulu atu, ai le mawhai. O le fesili e tule mai, ai se ale mafuanga e le mawhai e. A whai ua whaamanatu mai le whi au o le tai au nei, ai se ale mafuanga. La se mea o tupu, la le mea lenga le na mafoi ona e le maua o le maua. O le la tatu tala noa i tae o le whiaunga o le leo ngā le whaotanga. E whairol matala whata oto Yesu i nā lufu lima. A uma ona tū lai o le matai, o le whale, o pupuni le whaitutoa ona o tū le i fafo matu i tui. Wa mai Yesu se whaitaita inga o le whale o le ainga. I tū langa pe ona whamanatu. I le whapena o na tau mawhai e whamatala ai
le winga o le whaafataoto lea i loa e tangata. O le whale o lo tala noa ai i to tonu o lo iai tangata e pui pui le whale e whailo na loka e whaila na le mawhai sisi o na ulu atu tonu se ilonga fo e sautanga te tala whakataru whale atu tonu. Mai lo tala whaafataoto ma whaatusa e sule vaenga e ala i le mea nei o le whaalutanga e whapewhea o na ulu whale tonu whale lea. Po le mea whawhaingofia o ngā koi tala o lo i tonu. Pēnga lea kuloka lepe whaiko o lo i kong. Pē atu foi o na lantou whaialo sisi au wale mwhaiau na o i tonu. Ai whalongo na le winga le tala whai mai le tala tuspa ia. Ua tu i tu i lantou a whai mai le whapunga le o atu i o tau te le loa. Te le loa o tau o te le loa whai po ai o tau. A le whai mai le tala Yesu i o tau fina ina i o tau whale atu le awala vaha piapi, whai tutoa vaha piapi, a wai tau tele tau mwhai, ai le mwhai, o le whasiri ai se ala, o mafuai. A lea mai le ata le whale o le ainga, mana tau o tu i atu e whai mai tala Yesu o lo whapenana wha manatu mai na. O te le loa o tau, o te le loa, a uma ona tu lai, o le matai o le whale, ma poponi le whaitutoa, ona o tautu le whafo, ma tuitu i le whaitutoa e whapea mai, le ali ia ia tō maia ia te mātou, ai tali atu ia, whapea atu o tau, o te le lo o tau pe mai whea. O ila lela tātou tala noa ai, ma tātou tilo ai, o ama fuanga, e a fua i ona tātou le maua le avanoa le ua mai, ma le upu fo Yesu o wheme i o tau finau, o le finau lo ave tonu se mea, o le se ilonga e malosi lo finau, futa e malo, kwa e maua, longo vinga, e ia ile tā ua o le finau lea, e ele wha moe le finau, e maua pe a pe e malosi le finau. A ta titilo fo nei taimi e mawhaina e finau o e le mea moni, a telefoi a wala wha ui tua e mwhai e ona whaia ina le finau mea moni. E whapena ona watupitele na mele ngati tonu so tātou lawa tunu ia o le lalolangi ato ia wa matua o ia whaavai o le nafa moe lei. A leo a tātou mata ma tātou whaalongo i le mwhai upu po i le whaitau i le nei tai au o le autau o le autu o lo ilunga e whape whea ona e maua. E whawhea ona e urufale le whaitutoa leo watu i tu iatu le te tala mai. E whawhea ona e whaia le awala. E whawhea fōina e sauni oni e se awala e whaia ona matala mai ate o le whaitutoa le o ia teilo ai. O le manuia i le langi ma le angai atu le langi. E le o se mea whapea na ona tātou whaatala le ai. O le ala le manuia e whaavavau. E le o se mea tātou te tā alo ai. E tātou te whapea na ona whaia ai sa tātou pe whaataalonga vai i le soifuanga nei. Ona e alu la ia. E o foi ia mātou nei fola le upo le atua. E le whapea mātou te fola le whionga le atua mo le mau. Ona maua le mātou, ona te tala le whaitutoa mo mātou. Le anga kau ona iai awala e te whaia. E whaamautua tiri pe ia te tātou maa ule tau tala ma oe le whalongolongo. Ina ia mawhai o na mau na e whaapena na maintain pe e tāwhi mau ma whaatupu pe ia so uma. Le na awala le lei e o mai le aso e whaapena na e urufale le whaitoa lea. E te urufale e tonu le whale lea. A whaila leo o whai mai le tala dusi. O e se atuia o te re loa o tangata le tala noai. O tangata masani. O tangata sa lato mafuta te ilo le upure whaonga e la wali e i whai mai le lato tala. I le whapunga nga whi mai. O na whai mai ele la lea o tau. Na o mātou wa ai mainu i o luma. Na e o ia te mātou i o wala. Wewa e kau mai ei. O tangata i e talano. O tangata na masani e loa e malamalama. A lewa o le aso e whapena. O na o te ewa whapena. O na ngai atu whaito. O le matala. O le mafuaanga la lela atatutano aisea. Lea le mafuaanga ua tupu ai le mele. O le tāua leo le whiau o le whaarutanga ke riso. Awane o tātou manatu ifo tātou o tātou maua. Ai a te tātou le tāpena penanga lo loto e whai te tātou.
ma tātou lo, e leo se tangata le tātou te whai me whatas. E leo se uo, e leo se whai au, e leo se angel, o le atua pa ia. O lo tātou ngā lulue, ma tātou tala no, ma tātou mafuta. E ngā te loa, ma lava tātou me whai, le aso. E na te lo foi mai e loa u le tau tala i lo wolanga i haso i le fale o le ainga o le ala o tonu fara loa tonu le kalesia na te lo uma a tu foi la le winga le tala fafata oto o tangata i e tala no ele mta puta o tangata na te loa le tangata le fale o tangata e malama i le tangata le tonu le fale e loa foi le tangata le tonu fale tangata i fafo ya fofo ina na lai ona fai mai le tala le tonui o atu ia o tau e loa la tau ia a mai le tangata le tonu le fale punga le fa punga fai mai o atu ia o tau o te le loa o tau o lo tala no le tu fale nganga e mafaina va ai le tino matato mafuta i mea tātou te tilo tātou mata fale nganga o ka se mangaia tele mere ke faia e se le lei ese le matangofie ese le lei mea uma mana tua le tala ya yeu ile lua no foi ile lua tupu alo no matapuna suma tsife metala tsuspaia ina wa fasiote tamalole perfecta pa ala me uma fe metala tus o sisi la mai le tu fe mai manga ya me uma we faia tasilona tele tu eser me na tonu ya choi o le ata fo le tala no le taya le nei o lo fa pena na fa manatu ya te au le tau tala a fa yo na masani ya Yesu mama futa ma Yesu ai o le aso le fa mai alui o fa fo tele lo oi alui o le mele ile o fa tang ya we ma le lili va woni fo ai sea ya le mafu anga o walwe o asa o ngalue asa o fa yalo no finangalo asa o fa pena na fa tu ya te oi e fe mai Yesu alui o tele lo oi o le vaenga sili la le na taua sa mo ile nem tapu ile taia le nei o le taua o le lo o Yesu ile o langa lo tatou soifuma lai e mafainga lo tatou tangata ile taimi nei ia tatou me fai a o le tangata lilo le taimi moli o le tala noel mata upu la langa fa Yesu ile wari e o tau fina finau e ulu watu te tonu le fai toa vapiapi langa fai mai to tele tangata ile sawai e to tele tangata ile o sawai te tonu o le ala tala no le fionga le atu e fa manatu le mene a faina le o fa manatu ma au mai le fe au le aso le nei o longo winga e te lese mea fa ilonga fesili o lo o tula mai o le ale mea lenga mafua ale ale mea lenga tupu ai se ale mafuanga e se ale mafuanga fo e fa te lo tau langa o te tau mawhai ina i o wo le mele langa o leo tala noa le fionga le atua ina ia tu tusala wa mioma le tala le leia le fionga alo tātou wali e Yesu ke wiso mai ina ia tau ina tusala wa mio le me tau tala inu mo tangata mal me e te soifom o wola i tua ia ngā e te tau na mānaia o le wha awai le leia la le la tātou tatala noa e mawhai e ile lufu fai mai le fama talanga o lo mawaina o le whautanga e mana o mia ai lo nau ma e tau mawhai maalosi i soose a wala ete manui ai e le mawhai e ila tau lava o na whaasawina pe whaolaina i tātou e ui lava ina wapiapi le ala e tau i ai e te tau lava o na whaia sau ngā ruenga ina ia e mau aina a wafo i e le tu mau ai o na matala pea le whaitutoa mo oe e iai le taime tapuni ai longo winga o lewa maise ata manino me momo tātou titilo ai o le ala le tātou te tamwhai atu ai i le manuia whaavau e le se mea mawhai o na matala pea taimi uma maaso uma o lo winga e whaamatala mai e iai sau ngā ruenga ma sau ngā yoinga e whai tutonu o le melea whato a mawhai e ona e urufale tutonu i
e yaile ngai o inga le tangata e fai, e yaila na tāpenanga, e yaia na me fai, memo mope o na tamu fai la fionga le atua e wha matala, ina ia tātou titilo iai, e ta tau o na tā pena le lei tātou, o vaenga na i e lima lo i tutonu, o le neima tā upo te fia, mo moli atua i au tu o le nei tai au. Mele me mua la tu te sa ili le awala a e le tawivi. E mawhai ona la tu sa ili le ala a e le tawivi. E mawalo la tu awa noa sa ili a le tangata nau iai. E le tangata nau o la tu loto i mea whaleanganga. I mea o yele maa lo pe on whamaitala kolosim tapu e tonu mua lua tolu wha. A whai o te whatuina tātou whatasi ma keriso i o tātou sa ili atu i mea o ilunga alo o iai o ia. A lea mai e li tai au nei i manatu mua whai mai la tau te sa ili i se awala se a e le tau wivi, e le whaamalosi, e le nau. E ese le la tau wivinga lai whai, a o se awala fo la tau whaonga, e le se awala tonu. E se foi le mele a nga iai. Le ala e wha manatu mai le tai au, ne melo na lua wha mai latu te sa ili i taimi se. E sa ili i taimi se ina ua ta puni le whaitoto a whukua wala au. O kaimi se le tupu e menei, ua ta puni le whaitoto. Ala sa matala te lele a wanoa, sa ta tau o na maua le a wanoa, e wha pena o na ta pena aile le nga e atu totonu. Ai toi whai atu sa ilinga, wa ta pungi le whai totoa, whai mai oke le ilo o kou. Na ole tangata na matala le whai totoa, wha pena na mātou mafuta, ma o mai le teimi le matala le whai totoa, pa uia kakala oke ilo. A oele kui mai keimi o loka le whai kokoa, ia so, ma lia lo loto ma lo fina ngalo, oke le ilo oi. Oke le ilo oi, mea no tolu whi mai. Melo toru na inga o lo tara no mela tu sa ili atu ile talo sanga se na matou fa fia oi na matou fa fia oi na matou fa ya lo fina ngalo na matou matai e fitu fa ipolusu matasi lua tolu fa maile fa ipunga inga lus tasi lusu tolu na matou fa ya va venga lo suafa na matou tuli te moni lo suafa na matou wha malolo mai lo suafa, na matou whaia wawenga lo suafa, ai whai mai atu o tau whafotele ilo o tau. Taimi se o lo whapena me o la tau sa ili atu ili talo sanga se, kalo sanga kusale, kalo sanga ku, leo o toi talo sanga i mea nea, wawa uma le taimi, o tapuni li whaitotoa, o le toi ei se awanoa. Ai vai o sa mo a mesele nei tai au tatum tap. O le ava no le tau te ia le matala le ia fia mai. E fia mai asu. Pe te oti foi. O tapuni fa to ale to yeso taimi tui. Wa o le to yese ava no na taimi. Na le taimi te fa atali e fai mai tu lai mai. Ulu fale mai le fia lo wali. Alu atu ye se oli te le lo e. Le fa mai fai polusu mo le no. O atu ia. Ile me o yele li va ni fo mai. O kere ro o ko. O le melo na lima lo whape nana tala noai, la tu sa ili atu na o ngutu a o loto e mamao na. Ma ilima ina le mateo mata po suma lima. O lo whape nana wha manatu mai, e le mateo suma lima lo wha matala mai eron whape valu. O le nei nu oka, wha mai o le nei nu. O le lo whai taua tua suma lima o lo whape valu. Whamere whai poe walu lea. Ua whaalatala mai a tau le nei nu i o la tau la ngutu. La tau ngutu mavivi i mai i a tau i o la tau la ngutu. A o la tau loto ua tau mamao i a tau. E tapua ai fua mai a te la tau i a tau. I o la tau, i lo la tau whai mai nta upu. O poloa inga tangata. O na wala awa tua i lea. Ile motu o tangata ua feta lea tuia te ila tau wha alongo maia o tau langona e leo le mea ea ua tuu ile ngutu e lea ngai le tangata whamele tala tuspa ili whaipuna e valu ua whaala talata mai e tau le neinu
i ola tō ngutu. A ola tō loto mato i mamawa e tapua i mei e ta unga ola ngutu. Le ale fe mele fei pue ni mamai lātu te sa ili na o le ngutu. Ma le upu a o loto lea, a o le loto lea, matua mamao e sea. Le ai se wha moe, e le ai se wha moe, wha pēnā ona nau watu. I le man anga wha pēngaka ngau, le fe mai tala tuspa ia, sa tau ona, sa ili mai le taimi, o le matala whai tutoa. Ai le fe mai tala tuspa ia, mai lātu te sa ili atu na o longutu, a o lātou loto mamao lea, lo fa matala ile na fa porusu malungu lusu riva ile Isaia luiva bisu tolu man matayo ile tusifu ile tato tusifu tau o se faita inga le leilea o le al fai ona fa sawina pe a tuai ma e fai anga ile fa aula tanga e pelo e viva lo fetu o se faita inga le leilea wa au mai le taiao le nei e fai lea ma fa manatu e fai lea ma whailuanga ia te oe ma e te tau ia te oe ona ilo le leilo le loto ma loa nganga ma lo tangata ina ia tā pena i se tā penanga ato atoa. Te tau ona e tā pena i se tā penanga le lei. E te tau ona e tā pena i se tā penanga manuia. Ma ia whapena ona e sauni e te whaatau nuulu na whinangalo e tusa ma le wala awa i oia ia te tātou. Le anga pēr ona whamatara. Whamai le whamatara nganga whaipoi i le mataupunga iwa e tusi lawa lea luka. Aolona whai upure e lua suma fitu. Lua lima, lua toru se ulusu whamai le whaupunga. Wa whai tau atua. O le tāpenanga le tangata e te tauna tāpena. Le ngata e tāpena ina lo soifua ina ia manuia lau sāwalinga. Lau tāpenanga whamai le tala tuspa ia e te tau ia te oe. La tu te sā ili le ala se ai le tawiwi. La tu te sā ili le taim se ina ua tapunia le whaitutoa. La tu te sā ili se no fuanga se. Tui ua tu i fafo la tu te sā ili atu i le talo sanga se na mātou wha fia ia te oe. Whamai tala tuspa ia o tele loe. Whamai le whamatalanga. Vaenga longa lima o loo whapenana tala noa te aune. La tau sa ili atu mo le ngā o le ngutu ma la ngutu ai mamao ale loto. Ile nei la tae au o le tāpenanga lau tangata te tauna tāpena ile menei. E le ngata e au o na matua ai wau pipea tātou ile wala au o le atua. Ile sauninga o le alu atu le whaitutoa le tala noa ai. E mafua ona le mawhai ma to o tele tangata whaingatā na ulu le whaitutoa le memo mua. Ola se olanga faltino, ola se olanga le whaamaoni, ola se olanga ele o whaamausali ina lo tangata ma lo tangata. Ile whaavae mau o ke riso yaso umolo wola. Ile luka na mtaupa iwa, anu whaipulanga rusu tolu lufu 5, lima lufu 1, maila na whaitaunga. Whetala yatu Yesu tangata uma, afia mudmudu maise tasi ya tea, ia ave, e ia lona sa tauro ia so faiso ele mulmul mai acha awa aise fi fasa ngale mu lona ola e mau ia ya tia ole fa mau lona ola ona wa e fasa wina oia awa se ale nga tangata pe a faina te mo la langi uma ai fa mau ia ya tia pe a la fo ina awa aise ma ya chau ma upu ma fo oia ya tia le tali o tangata pe a sau o ia ilona mamalu male tama male au angelu ia e moni o te whai atu ia te o tau olo o te tū mai nisi nei e le o ia te ila tau le oti se ia la tau wa ia le malo le atua o le whataua le memo mua te tau na whai e whawhewhea na tātou maua le awala e alu e tau na whetito alea e whawhewhea na e maua le na awala memo mua e te tau ona e ola se olanga mama, e te tau na o ola se olanga pa ia, e te tau ona o ola e aso fai so o leo nao nei, e leo no le taime e fai e ile lotu, leo no le taime fola ile upo, leo no le taime e whapenana mo le mawai, a o loo tala noa e ao ona e ola ina se olanga matango fie,
ma se olanga mama, ma se olanga atoa ina ia ave seina ia te oe mau, mea e whapenana whaalawelawe wa mea ia. O lo tala no al Kolose tolu lima mai ole na ia o tau fasioti o tau tuitino o le alalangi o le whaitaanga o le amioleanga o le whaamataitu o le tuina nau o le leanga ma le matapea o le ifo i tupua lava lea o mea ia o mai ele to sao le atua e le whaalongo o longa winga ile whaamoemoe ma le pokalame ma le au o le taiao le elema whai o na o sao le manuia ma le ola whaavau pe a whai o te ola whaatasi ma mea nei. Le awha me Yesu a whai heise tasi o tau uma lava e awhia i matatou e te whia muri. Amor sa tau lolo o tala noa i le olanga i aso uma. I le olanga le ngā luenga i Yesu ere se ngā luenga mamafa. Ai te tau o na tātou wamoe e wha mamaina. Ola se olanga mama, ola se olanga pa ia. Ola se olanga e wha pēna o na wha maoni. Ola se olanga alofa, ola se olanga tau tala, e le tau pelo, e le tau whaleanga, e le mui, e le tala noe ni mea leanga, e le wha penana wha atupu misa, e le wha atupu bebes, e te le wha atupu leanga i le ala. Ai a vea o se tangata wha atupu ina le file mu, a mu ia la tau o e wha atupu file mu wai lo atu le atua, e matala ai le whaitutoa, e sao atu le whaitutoa vaa piapi. Ai a tātou whaia ni mea lea marenga lua a whapea tātou te pesem ana langa whaola ina a leo langa le tua i ma tātou wola ina se o langa le manuia ia lava nai whamatala mai lai ke kui whafo o lau te tū lau ke kui lai ke kui le whaitoa o lewa hakaunga i kukongu ai mafua ona ona ua le mawhai e tātou ona tātou tāo fiofi i le o langa le mana mia ai mana o mia Yesu le olanga ola i se olanga mama langa fai mai e pa ia o tau langa e pa ia le na vala wina o tau e le ma fai na o ulu te tonu le malu e ma fai na e ulu te tonu le falsa ma le lotu mo tātou winga ma le olanga sa e fai i le vai aso a fai na e ola se olanga fa misa ma tupu ni fa lave fa tupu e oe le misa ma mea uma lava ma e laulava vale solo e mawhaina e uru falsa ma e lotu e halifona ia wha penana pa ia a o le whaitotoa le tala noa ai le nei tae au e le mawhai e se isi o na uru wha pena e ta tau o na wha mamaina o tātou tangata e me te tau o na tātou wha mamaina me ola i se o langa mama ola i se o langa matangofie, ola se o langa fia mai e o ia. O na mawhaile ia, o na e uru tonu whaitutoa, le ngata na mawhaile o na matala whaitutoa wa o le melo na luanga i ngā, o lo o wha matala whai mai. Lātu tu sa ili teimi se ina ua tāpu nia le whaitutoa, ka pungi whaikokoa wha o sa ili, ka o tui, a whesa iai, whena iai, na whaalongo longo a, lai whaalongolongo, lai maua le avanoa, lai maua le taimi, lai eile le avanoa te le mawhaina e whapenana whaamaua lalo te leo e le ai se mea sili na manaia o le tangata whamai whaamaua lalo o ia. Ma whaatu ese o oio whamai whapeatu, o ma se furu whai pasfulu o tanoa inga, ma roma mta pasfulu whai pa iwa masfulu, o le loto tau tino ai, e whapenana na o mai leo. E te tau tino lo ngutu, whai lo atu. A ele tau tino la le mena, ma e whai lo atu ia te ia. E o se mea whaingatā tere, a whai e te tau tino lo ngutu o le alio Yesu ma tatonu lo loto te whatu ina mai o ia, e le atua na ie o ti wha a o la ina ai oi, a wā o le loto e tatonu ai e o mai ei la mi o tonu, a o le ngutu e tau tino e o mai ei le ola. A whaila le eisa tau tinonga e whaia mai whapea atu lea li e. Wa tele aso o te iloa i lo umawhau. Tele aso o te iloa ai i lau wa ai. A o to tonu e ngao i lava. A o le nei aso o te whama wa lalo a o le tangata sala. Tau tino lo ngutu o o loa le li e. Pe ona whai maila wa fionga tau tino. A whai tau tino e lo ngutu. I le rio Yesu ke viso tonu lo loto whatu ina mai e wonti
ele tuna ye wonti faolaina awa ole loto ton wai e o mai ele me ton ole ole va henga sili den na mana ia ile leo le faoltanga male mata upu le faoltanga tanga le lana tana no Yesu ile fafata otole e fa manatu ya tila to pe awane ele currency le mele le la to mafuta e wane fa pe na mafuta mai lo Yesu a ole olanga ina ia ola se olanga manaia langa eselo wiloa eselo talia ina o lo talia ina wa e ola ai se olanga manaia ma e ola ina se olanga matangofi na ele tutu le fafo na le mawolo le vanole na ele mawolo le mele o lo fa pena na tausini ola wala ile fa to ava pe ele mawa e maua pe a fai e fa mawala lo lo to pole ale onga o tato upu mtala ai te ro e talia oe talia u lo tato wola ina se olanga loto fa mawala lo e ta waina ile Neta yao le fa moe le o tātou tangata e te tau ona tātou whaia. Ma tātou wola whaatasi ai i le whina ngalo tu pito ma le wala awa le atua wala awa ina ia a vea tātou ma wha manianga i le wha moe na a waolo na taunu unga po le wha alinga mo le whina ngalo le atua o le alu le ola e wha wau e leo se mea wha pe na ona tātou tātou te wha moe o le ola ngale tātou te ola ina ia sofa iso e mwhai ona tātou enda i tonu le ola e wha vau le ai e whai asi ngā te leo le tāpenanga e le ngata e tāpena i le loto le nganga le mafofau le vai fafo le vai te tonu le vā marunga o nei mea uma e ao ona matu ai wahu pepea tātou tāpenanga Fitu le mātaio, tāpai fitu na whai porusu matasi lufu lorfu tarunga e whai mai tala Yesu. Whai mai, o atu i o tau whawha mai Yesu na mātou whaia wāwenga lau suafa, na mātou tuturi te moni lau suafa, na mātou whaia wāwenga. Mai Yesu o atu o te lelo o tau. Ai se ale mafuanga wa lelo ai. E mawhaina tātou wola ina, ma tātou whaia mea umai le suafa o leri. A olo tātou wola wha le anganga. O ina, e fua i ai lo tātou iai le malo o le atua. I lo tātou ola pa ia, ma lo tātou ola wha mamaina, ma lo tātou ola ina, o le amia tonu o le atua, ma lo tātou ono sai mea ti ngā, ono sai mea uma. Te lo e o e sa moa, whai maile tala tusia, pe terum ta pe lufa pe lupe tum ta pe toru fe pe iwa se o suma tas mai ua ono sai te isi mai se i o uma tanga te salamo upura salamo o se upu sili ona ta ua tele i lumo le atua mo na sila fanga ya tato o le mea le te tau una fai tato o le salamo ele se salamo nei ele salamo nei to e whaitai o le salamo ia so o le repente i taimi uma o lo wolanga uma nei aso ta mai whaamawalalo se tua se anga e lia tele i le tama pe ai tautala pe nai lo ai ma sila fia ai e leo se tangata e fia i olo e se olanga whaapea o lo loto ma lo wanganga e te fia maua e te fia iai le malo e te fia iai le malo awana i wha maa au tātou loto peo te leo i tangata ke wai e whaso ka wakunga o le mea peo wha ata longa i vai le whainga le ngā luenga ma awana i ngalo i a te oe so se taimi e te whaaso e le upo le atua ia e loa o lo lua mafuta ma lo na nganga e o mai le so na te le tu ua oe e o afo e ale tangata leo tonu lo no soifuanga lai ai maia lo o sila iau mele whai e leo mau e se maoe o la tu yo rumo matala noa la te tala noa o la te ngā lue o la te ngā yoi ni awala o la lava iai maia la iai lo manatu fo pea na ma sani fa pea la te rua tala noa ngā o lesta ngata lo manatu ngā o rua la tala noa tonu repocho awana i ngalo sa moe le tai au nei le whaamtalanga whai mai o lo o iai whaatasi maia o lo whaalongolongo o lo whaapea nana whaalongolongo iau tala le lei o tala leanga o tala mui o tala tau whaleanga o tala whape nana o atu lesi ngata le latu fusi me I love you whape nana e tu ielo o le wopere alenga umanga ea
na e whaapena na e whaia whaamatalaga kere o oe. O lai te whelua i awa kui valuna wa whaanoa noa longa loto. E olo te me te whaasoa i le upo le atua ma i lunga o le ale mea lai tu wai oe ma e wala au kere oe. O lai tu whaanoa noa. Aisea. Wana i loa uma ane mea uma e te whaia. Whai lunga i e te whaasoa whaia whina ngalo le atua ma e fola ma whaapena na whaatino le wala au. Wa tangata ia tala noa me tau putai me tusi whatata. O tangata na whaia le whina ngalo le ali. Tangata le ngalulua le ngaluenga. O tangata lo whaapena na i titono le kalesia afe mai o lo whaapena na tui mai fafo. Seale mafuanga tui mai fafo. Mafua mai ona o langa lai o lai. Mafua mai o mele tupu o la to wola. Mafua mai o mele lai whaapena ona le ave ese mai o la to wolanga. Ma tai o mta pe fitu lo lo fe me o le me sa ma tono me nga le nga tanga ta pe ta pure sulima o lo tala no e fo ma tai o sulima sa ma tono a o le me le ma ne o le telo le tai me fi o ai o ia te fa ma maina e te tatalo ai ma fa tonga ta mai au mai le nga o la fi fa ma maina le ne aso o le telefo tai me fa titia tele lo tala noi le lofo le fatiti ai tala noi upu fa pena ona fa leanga inaisis telo o ele tasile me pitosili na onga le tala le na fa manatu yesu le tala le anta to fa tau ta pule e fo yesu tolo le luka o lo fa matala mai ai le si vaenga pikosili e mai e ai tau whaitangia we maliwa unifa pe ai loa o tau. A pe amas ako, kopo, a la profeta uma ile malo le atua. A o tau turia i fafo. E o atu tangata uma sama sifo, ma le tu matu atoa. E tu tonga, e ta oto e ai le malo le atua. Fauta foi. O e munmuni e ave mai mo a o e mo e fo e ave mai munmuni. Pa falonga kula falsai falonga kula wanga lo la to fola le up mala to fa penant tu le up le tua o elo tausi tu la fon o elo ngalu lue le fionga le tua lo elo tu tono le malu le tua wo matua tele le fain afu fo I on le aise la to wola fa tua le ise o la mama, le ise o langa, le alanga ngalenga fa au tūr fesiri, o le ale mafuanga fa pe fea na e uru, e mawhaina e uru fale I totonu o le malo le atua. Ina ua fa pe na e soifuama o wola se o langa mama, o soifuama e ola se o langa matanga o fia. Mai, o le nei fa matalanga, o le fa apupunga ina ise o lo o tau, ta ua whaafitu ma te tau ona tātou malamlama moni I ai ma te o walu surua o lo whaamatala ina o le lili wau o nifo o lo whaapenana o mai ma le whetangisi ma le tau whaitangi a we ma le lili wau o nifo mea umanei o lo whaamatala mai o lo toi whaamanatu Yesu mai ne ia mori whaamanino leia lantou ia o le unga leo o yere tangata tū whawhawhaitoa ma le tangata e le mwhaina ulu tonu whaitoa wāpia pila. Pe a whai lea, e mawhai o na tātou tū maupea seolanga, whapena nei e paia tae au whale tonu. Nei e lelei tae au e sele me wo iai. Nei e te tautala I le lofa tae au tautala I le mui mui. O nei e tautala I le manuia o tae au tautala I le o se mea whaia ina. Lei loa lo inga po fea tonu le mela ia. Mafua anga ya lainga tatou le uru fale I tonu o. Mafua ono tatou wola ni o langa ele lei. Kalatia kolose tolu lima na e whaamatala inga. O lo tatou wola I o langa nei. Ma tatou whaia pēr mea nei ma le whaamaoni lava. O le mea lava le pito sili o na onga titono neitala. O se o langa le whaamaoni. O le ola I se o langa le whamaoni, e a fuai o na tupu I a tātou le name. O le kako le whamaoni, o lo le whamaoni ma le ola se o langa ma naia, e no whai atu,
i lo uolanga whamasino ina i lo utautala i luma a whai o te ola se olanga lelelei o te olanga se ola ina se olanga whaitaanga ma mulirua ma se olanga hanga sara ma whaia pele olanga leanga lea o le ava noa le ma whai ona o tu i fafo o le ava noa le ma whai ona o alu te tonu i whaititoa lea o le ava noa le ma whai ona o le maua ai sea leanga o i o lo tupu mai mai o le tele i o le teimi o lo ta ue tono o tuspa i o tala whafa tusale o lo wha manatu ai e moni petai e le ma whai petai e le whaatasi o na whao ngā se tasi o le neif whaopunga e whai e whapena o se winga whaatusa e whamanatu mai e se whi au tā ua mō tātou tangata uma taito tasi mō tangata uma mō e whapena ana whaatua tua mō e ro whapena ona iai le manuia mai lo tala tusi a whaila e kere alu le manuia e whaavau a whaila ua tātou le maua le tatala le whatitoa le a whaila ua le ui le whatitoa le a whaila o le tau te tui whafo mai lo mantala Yesu i le whaipuna sumatou ona o tau tino atu le ia te ila tau o te le loa lava o tau i nā o e satui o tau ia te o tau e whai a mi o leanga o le ale winga le whaamantalanga e whai o le ale winga o le upo Yesu whai mai le tale Yesu o te le loa whaatasi lava o tau a lenga maafuka i a lea tilo i o le walato apalai na lātou mafuta ma lātou whaanolongo ia waonga ma lātou loa o ia i le melea. E whe mai a su watu o tau whafo o e a mio leanga aisea e loa e lātou Yesu i le vaai ma le ngutu a o le loto e soifua maolai ma mau kele. Ma mau tele lea. E le ai se vala talata o se mafutanga. E le vāwala lata le mafutanga ma le ari. Nala fuela e la laina mafua o na hapena o na tupu le whetalenga Yesu ma whamanatu. Pei o na au mai le whaipuna sumalua. A o tangata o le malo e turia i lato o le pōriuri i whafo. E iai le tau whaitangi a wema le liri wau o nifo. O na whetalea tu lea o Yesu i le taitai o to sela i nā aluia. E pei o na i e whaia. O le whai mai le whai puna sumalua. O le tangata le malo, oi kaka le malo. Oi tangata le malo, o le tala noa. O lo tala noa i tangata, lo o ngā lulue. Te tonu le malo. Whai mai e tulia, aisea. Leanga lo o ngā lulue i le malo o le lalolangi malanto winga e whaalia le lalolangi malo le lalolangi i ei umai te tonu le melea. O le ola le paia, o le ola le taupulea, o le ola whaitaanga, o le ola se amio leanga. Whai maitale Yesu whai porusu matoru o te le loa o tau. O te le loa o tau, o atuia o tau, i le mea o iele tau whaitangi a we, ma le liriwa o nifo, whetangisi ai. Ma fuanga isa, o le winga leo le whaitatoa, ua le mawhai na uruai, aisea, ua lātou maua, ua le maua le whaamonianga lea, ale atua tusa ma le wala au ai a ua lato iai latou whaipu e whasu ma le whaipunga e whasu ma lurua a su toro whasu whalu whaipu e whasu ma lua ona whetare o tulele li o ai foi le au auna e pule ua whaamaoni ma le mafau fau ua tōwhia e lona li e pule i ana au auna ia a watu mea e ai ia te i latou i ona i tuaso amu ia le au auna pe a saulo nali o maua o ia o lo whaapea o na whai. Ngā lue le ai o se mea i lo sesi. Na o sila la vaia. Na o ia lunga pā o lo o ia sila mai lau ngā luenga le whai. O le ngā lue o le tangata e le whaamoe e tawia. Whaalango se i vaai mai le pule, vaai mai le whaiwheau, vaai mai tangata. O le ngā lue o le tangata whaalango na te ofa atasi, o le tangata e ofa atasi ma le nganga o le atua. E le wha moe ma wha tatari se longa e sau whaiwheau, se longa sau le tangata la, e alua ngā ioi, e le tau wha atonua. E whai fo ilo na wha maoni, o roa tangia mai e le wheau o le wha maoni.
e mawhai e na tangata ona maua ina le wha moe lea. Pai le mawhai ona tātou loa, ma maua le wha moe lea tātou te tuturi matai e pe a whai. E le mawhai. A whai e le maua, a whai e le ola wha maoni, a whai o te le ola se o langa wha maoni ilu mo le atua. Tasi le awale poloka mai e tātou ma le whai toa lea. Tasi le awale mawhai ona tātou le tau nuu te tonu ma la tātou le enta te tonu al whai toa po le whale lea. Vai o le whale le tala noa sai whafo le tangata. Ai whai mai ua tūlai matai malu tonu le whai maloka. Longo winga lei tangata i whafo. O le tangata te tau na o le whale. A o lona whala vilave. Sai ei le awa noa sai ei i. Ai le lātou te le i oe ma lātou talia. Ma lātou mana o talia o ia a o iai i. Le fo tātou iai le nei taimi. Le awa noa le tau te iai le ola. Le awa noa le tātou talia. Ai ma tātou whaape nana wha maulalo e tātou winga. O na tātou uru whale lea. I le manuia i nā tele loo whaatali mai. E lo tātou ta mai i le langi. E ala i le whaitutoa o Yesu ke wiso le whaitutoa. E le mawhai na ulu whale atu se tasi le malo pe ale whaatanga mai e ia le whaitutoa o ia le whaitutoa o Yesu le. Ioane su whaono mai o ia le ala upu moni male ola. E le sao atu se tasi pe ale ui ate. O le langa mafukai na i na whaalongo na lato loa ai le ola ina se o langa mama. Le ola se o langa manaia. E le o soifua mai se soifuanga le lei. Wana o se o langa le manuia o lo whapena. E mawhaina tātou ngā lulue i ai rei o lo o langa atua. E mawhaina e whapea o lo o oe e ila umtātai le malo le atua. A o le whaati nonga o le nganga au unanga. E iwa se furu pasenge mea umo le lalulangi alo e invawai. Ai na o se pasenge e te ngalue ai. Ma whapea nana e na sina taimi e te sau e whaatino numo le atua e whaatino fo e le whamaoni. O awala ia po o vaenga ia tala noa tuai. E le mawhai ena e ulu whale le whaitito. E te le atangata. Te le na watangata. O le si mea lo i na. O lo whapea na o na whamatala i le. E puna i lima sifuru. E mai o lo. O lo papitisonga. Ai ua o matuati ngā lava se ia whaaiwina. O lo whamatala i. O na le rufu lua i le mātai o i le mataupuanga i rufu lua o le tusinga a mātai o lo whaapea na whaamatala mai ai. Praise God, glory Jesus. O le mātai o le rufu lua. A o lona whai upu e lua sifumane. Mātai o rufu lua o lo whaamatala mai ai. Wai pasuma tolu. Ona whai atu ai lea o le tupu, ia wauna, ia o tau fusi o na waema o na lima, ma ave o ia, ma lafo i le pōriori fafo, o ia i le tau whaitangi a wema le lili wau onifo. Sai, ma fuaanga ua sai ai, ua le ai, ona whai atu ai lea o ia ia tea, so le pefa pefea ona e uru fale, mai i nei ua le ia te oe le ofu. Ave ese mai. A whai foi te ulu te tonu. A whai foi te iei tonu. A ele iaia te oele wala au lia. A ele ia te oele ofu o le tau samaanga. A ele ia te oe fōringa wa aia o le mālo lea. Whai meile tala tusi. E sai malafua ina matongi le melo i ele tau whaitanga we malili maune. O le nofuanga i le fia oisis. Whaalinga lus fusu. Se fulu se o sumalima. E mai o e ili. E anga i mai le aso, e le tupuru mena, o le atau te anga i atuai. E lafua ina ai, le aso munmuli le lafua ina ai, ia le ngata atuai, sa tani, maana au angelu, maana au uma whaatase ima tangata. Sa le ola ina, sa le talia ina, le fina ngalo le atua. Mana sa le talia ina, le alofa tunoa le atua. Sa ola ina se olanga le alofa, pa le wha mahoni. O le whamele o tala e tu se wharinga, e la fua ina le nā tangata. O so se tangata lava e le sao le whaitutoa lea, so se tangata le te tala ina mai e le whaitutoa le whale,
ma so se tasi lava sila fia lo e sila fia e oe lava ia lo langa ai sili le si fanga lo tātou atua ia eiloa e le ai se ala e te le saufanga e le manuia ai a whaiwa e talia Iesu whai mauali ma whaola whai meile loko nitum tāpua lima sufitu o se o ia ke wiso tangata fōu ia whauta wa ma vai mea tuai o inala whai meile a tala juspa ele au auna lele ie ma le whamaon ulu fale mai e le fia lo wali ulu fale mai e le fia lo wali e te ulu te tonu ma le fia e te iai te tonu ma le ori e te nofo te tonu ma le manuia asea sa e whaia ma le fia ma le mamā ma le loto mamā mea umai lumo le atu ma le sifanga lato whamai o se o ia ke riso tangata fōu ia o le ala tala no e le mea ua whapenana whafōwina o lo sila mai le mea pae o le pepa lea e le ai ase mea tasi o titilo mai e le pe tusi ai a o le na tusi le pepa lea ua le aunga a ola na e titilo mai ua whapenana le leila wa ai le pepa ona e tia ia la pisi wa wale toia o ngai a oe e tai whapena se a talo o tala noa ele kone i tole tangata ua mamā mea uma o se ua ke wiso o mamā o le iei o ke wiso to tono o tātou loto o lana ngaluenga iaso whaiso o le wha mamā ina e lona nganga i o tātou loto tātou whiala e lea tai au lea li ie tu mai ia tau se loto e mamā o te savali e mā o le nei aso ia mā lia ia te oilo nei aso o te savali ma lo fia o te ngalue ma le ori o te whaia lo fina ngalo ma le alea esea walaina e langona ina o le langona ngau tangata langona ngau tangata mana ia o lo iailo na loto fia e fia o ia e alu mai fia Whailanda utinonga tala la apostolo Polo whamea a o te saoni o te alu o te momo e puno wai o tawina maa o tau. Wa hi ui a tau singi o tau le tau le lei o ta ofi le whaatua te wina maa o le pale o le ami o tonu. Aisea, ngā lua i lalo nei ma le mauti noa langa sa ola ina e te lola ve oe, dola ve Paulo. Lona o langa sa ola i ma le unga i iai. E le whapela le eini me se e ea me whale tono tātou soifuanga ai a tātou whamaula lalo i le atua se me whapena a ti tilo whai lalangi ma telo taimi o le telo tangata te wa e fia whapena na whaasoa telo tangata whapena na whaia a le tele whai o tangata lawa i e tilo iai e longa o lo lātou whaia la fionga le atu e lātou te mai e whai mo e fia foi faitala e whapena na pe whaatala sua i telo isi tei. Lātou te whaia ni upo e whaatinga maalia le ata, a e whaanoa noa le nganga. Ai se alanga le iai o ia i. O le fina ngalo ma le mana onga, o lo atua ma le na te mawhaia, na ia whaia mea umaina e manuia, e a fuai o na moe o le avanoa te sāwai le whaitutoa lea, ma e uru whale i tonu whaitutoa lea, e te ola i se olanga e te whaiala na mea tonu e te whaiala na whina ngalo e te whaataunu ina e te le ngalue whaatasi e le tutusala o nanga i le lalolangi le mea e te tutusa ia te oe a e ngalue ngale atua ma le whina ngalo le atua o le ale me whaatino o le ainga e te whaia e te ngalue tonu o kampani ma le pisinisi ma le tangalunga malole te ngalue ai e te ngalue pese i whametara tuspa e pese i o e whaia tangata a o lo e au nei le atua tasi ngā me maneia o lo e serve ai le atua hape nana i loa e tangata le fua atu nā le o langa tali tonu ma le whaatua atua e te maua ele manuia whamaroma tala ai tuspa ia ili maha i le tusinga le lua peteru whai ua tuele nei taia alo mta upo e tolu o lo whapea nana whamatala i le nei taia o mairi whapata upo e tolu alo na whai upo e iwa e le whatu e mele i le mea na whaforaina mai whapei o le manatu o isi tangata i le whatu ai pe tai o on sai mai lava o ia tātou o na ua le whina ngalo e whano se tase i o malava
i le salamo ai sau le aso le ali e pei o ngoi o le po vai ai langi ma langi pa ngolo tele e te ai se ai foi o mea na fai ai ina ua mu o le lalolangi fo ma le lalolangi fo i manga luenga o iai e susunu ina lava o le nei o le ua le ate te a ese nei mea uma pe a pe fea la o taua mio e tatau i le amio le lei ma le amio atua o loo fa talitali manau atu ia aulia mai le aso le atua ia te a ese ai le langi ina ua mu e liu sua vai foi o mea na faia ai ina ua mu a o fea ai fa talitali tatou i lo tatou langi fou ma le lalo langi fou pei o lana na fola mai e mawai le amio tonu o le nei le au pele ua o tou fa talitali i ia mea o lea ia o tou fina wai lava ina ia maua o tou e ia male manuia male le pona male le matau le angaina au na le taiao e mafu ai ona yai oi o yai o matala fatito lea e te faatali malele matau le angaina e te faatali malele matau le angaina le tau le angaina le fa le angaina faatali male manuia te fa manatua e pe telu le faatali o tatou mafai ona tatou urufale fatito ana e whapena o na tātou whaatari ole nei, e whapena o na tātou whaatino ina o le tātou whaatari ole nei le au pele ua o tau whaatari i mea o lea ia o tau fina wailava ina ia maua o tau e ia male manuia ua le pōna male matau langa ina le pōna o se o langa manaia o se o langa matangofie e te tau na ola ina a faiwa fa manatu Yesu le tau ne le mfai e te tau na o fi na ia o le e matala re fatuto ole le nga le sala to ye fatasi sala to wola fatasi a olona fa la vela e ese le o langa le ole purpose por fa mo a to ole le ole fa tanga ia e fatali malele pona malele mata le ngaina e te saungi e te ufale ma le mauti noa i le ola e whaavau. Feseli aisea le mafuanga e alai ona i le ufale i tutonu. Mafuanga ona i le o soifua maola se o langa mama. E le o soifua maola se o langa mane pe ona feta lai e le fionga le atua e whaamanatu pe a te i tātou. Le leo whaatanga nei aso e a vea oe se tangata whaatatali le aise pōna ma le matau le angaina. Matala le whaitutoa ma e urufale atu. Vei o se au auna le leo wha manu eina. Whamanua mai le atua na upu ne tai au. Tō whatuina e le pau lei ai le whatua le atua. Tō e whamanatu lava i ate oe le au le aso. Ai maise lau te apenanga. A whaina le urufale nei tangata ona umea wasila fia le ari. A o mai ate i tātou e a o na tātou wola ina na mea tonu. Ma tātou whaatari ma le pōna ma le matau le ngaina. Ona suafa o Yesu. Amen. Tātou talolo mātou tamai o le langi e toi whaafo i le vi inga i lo suafa. Whaafitai ma vi ia lo walofa i le nei aso. Ia vi ia lau a fio i lau whaamanuianga wa tā lai i le nei aso. Mātou te talo matu ina atu au upu peo na fola ia o ngā o le ru tau yo mātou tangata ngā rue maise au nei tau tala ina ia o mātou wola se o langa mamama se o langa whaatatali le pōna ma le matau le angaina awane ia o mātou whapena o na mātou māsau salo i le ulufale le whatutoa lea pe matala pe le matala ona o mātou o langa lo o lai. A whai na mātou iai ma mātou tiutilo lo whamanatu mai le upu ma Yesu lana upu whetalai. A o ilo mātou wola e taiminei. Whaafitai tele le avanoa whamanatu ai au mātou iai le ola. Whaapea fo i le langona ne aswa.
Angalelei ma whamanuia ilo mātou a inga mafuta. Ai maise lunga penga ta whailangi alo whaalongolongo ai. Maota malawa ma sosi waengo le nelo langi tonu ta vale. Ma whale whainga alwenga. Ia o iaila wa fionga. Le nganga mana o lau fio e whamanatu. E le sao se tasi le malo. O le mātou te whaataritali. O le aso tele o le ali. E le aise tasi e tu wai. Na le paulo o tangata mawhai o na maua le avanua. Na o leo u whapena na whaatali ma le ami o tonu. Ma le loto wa mama, ma le ola fia fia, ma le ola maruia. E vi i ai lau fia. Whamanuia lau ona sunga whawhengainga whaatonu o le pōkalame. Na preta, ma le whaitua whapea fuat no fo i alo. Au ona le atua lo la tu tap tap wai mai. Ia leanga le lei ma lau whamanuianga le nei a fia. Ma mātou wanga i atu le whai ungo lei aso. Ma le neva yaso mai se le ali e mātou tape nanga mo sa ia iai whaatasi ma lo wanganga. O li lava le vi inga ma toi whaafo i lau fio. Tu mau pealo mātou whaatau waa ma le malosi au na mga lulue molo malo mātou talo le ale sua wha Yesu. Amen e maamene. Ia, whaasoi fo ia mai e manuia nei weekend. Ia whaleanga i atu wha manga neva nei yaso. Ia iai ati tātou le alofo le atua ono Yesu. Amen.